tableau aangesloten, dan is je op links staan. Eh bien voilà, mesdames et messieurs, nous sommes à 10 minutes maintenant du Wow, oui. Questa è molto bello,
Allez Thierry, je pense qu'on est à quelques secondes de l'écran officiel de cette course. La le chrono de référence. Donc ça nous amène quelques millions de styles entre les gauches et également au niveau de la chicane.
Nicht ganz oft hin, die noch Platz. Le monoplace retourne plus loin, c'est à 80, voire même avant.
pour le moment, je pense. Par rapport aux autres pilotes, la bagarre est très belle, on peut féliciter toute l'équipe de Patrick Créchaud qui a fait de très belles voitures, donc bravo à Julien Hayne aussi, 3e, donc là c'est effectivement de belles performances pour cette journée.